K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Rajlal chihab' li xna' li xyuwa' li Jesus neke'xik Jerusalén chi xnumsinkil li Paswa. Naq li Jesus kixkooloni kab'laju chihab', koheb' sa' li ninq'e jo' k'aynaqeb' wi' xb'aanunkil. Ut sa' xraqik li ninq'e ke'sutq'iik ab'an li ch'ina'al Jesus kikanaak chaq Jerusalén chi ink'a' ke'xnaw li xna' xyuwa'. Sa' xch'ooleb' a'an naq wan chaq sa' xyanqeb' li rochb'eeneb' chaq chi sutq'iik. Jo'kan naq ke'b'eek chiru jun kutan ut ke'xsik' sa' xyanqeb' li rech'alal ut eb' li neke'xnaw ru. Ab'anan ink'a' ke'xtaw. Jo'kan naq ke'sutq'iik wi' chik Jerusalén chi xsik'b'al. Sa' rox kutan koxe'xtaw sa' rochoch li Yos, k'ojk'o sa' xyiheb' laj tzolonel, yo chi rab'inkileb' ut chi xpatz'ok reheb'. Sachsookeb' xch'ool chixjunileb' li neke'ab'ink re xb'aan li xseeb'al xk'a'uxl ut li xsumehom. Ut naq li xna' xyuwa' ke'ril, ke'sach xch'ool ut li na'b'ej kixye re. At wal, k'a'ut naq xab'aanu qe chi jo'ka'in? Laayuwa' ut laa'in k'ajo' qak'a'uxl chawix naq yooko chi sik'b'al. Li Jesús kixsumeheb' ut kixye. K'a'ut naq nikineesik'? Ma ink'a' nekenaw naq tento tinwanq sa' rochoch linyuwa'? A'ut eb' a'an ink'a' ke'xtaw ru li kixye reheb'. Toja' naq kisutq'iik wi' chik Nazaret rochb'eeneb' ut napaab'ank chiruheb'. Li xna' naxk'uula chi us sa' xch'ool chixjunil a'in. Ut li Jesus yo chi k'iik rik'in xna'leb' ut rik'in xteram, sa' xchaab'ilal chiru Yos ut chiruheb' li winq. Raatin li Qaawa'.